ครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณหมอกิตตินาถนะครับ สุวรรณเลิศนะครับ ได้เมตตาจุดธูปเทียนบูชาพระอภิธรรม หรือว่าเสสียานะครับ วันนี้แบบก้นเมืองนะครับ เรามาฟังดูนะครับเนาะ อนุรักษ์รักษาไว้นะครับ Namo tassa indriyaṃ, indriyaṃ jjhānindriyaṃ, ayatāvinindriyaṃ, indriyaṃ ayatāvinindriyaṃ, purīsindriyaṃ, sukhāya vedanā Adhipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo,